Unboxing joran super lentur cocok untuk mancing liar di selokan. Ini adalah joran pancing Surikami Ebi Ultra Leg. Tersedia model Japan Style dan American Style, tapi kita pilih yang American Style dengan panjang 135 cm. Joran ini terbuat dari fiber solid dengan line di 2-6 lbs. Bakalan cocok banget untuk mancing liar. Kalau dapet ikan babon, pokoknya auto melengkung. Yang minat langsung aja cek di keranjang kuning di pojok kiri bawah.